Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Apo nan keceknyo? Lah basalek ka pusaro, lah tasanda badan ka dindiang dingin. Apo nyo bakato itu, Ron? Rabbana absarna. Ya Allah, ya Tuhan kami. Absarna. Lah nampak dek mato kapalo kami. Apo nampak dek? Tanah batarah. Tanah batarah. Ndak ado umah rancak salamo ko doh. Ndak ado urang umah rancak salamo doh. Ndak ado bini rancak salamo dek doh. Tanah batarah malako ka iduang, disintak mato cando na tanah minyo. Dicubo maimbau urang umah sinan kikio urang, "Eh, Pi, di ma teh kau?" Haram taranga deh. Sadangkan di dunia yo, Pak, ndak ado bapitih, cubolah imbau urang umah kok taranga deh. Pik nyo, Pak. Niang nyo, Pak. Nyo tahu awak ndak bapitih. Apo lagi nak mintak aia kopi manih bagai awak ndak taranga deh. Pindah induak siko tu, ah. Di kampuang ambo nyo, kalau siko, parah pado itu leh. Tapi kalau sadang ado pitih, Pak, ndak bakandak bagai doh ditanyo mano doh. Apo pagi ko bahanang kopi, teh talua? Tapi kalau ndak ado cadang parehan niang meh. Kalaupun tadanga, ndak tangguang dari, jawek deh doh. Apo namo eh? Kopi bueklah surang, muah tu aia lah angek. Gulo tah lai tah indo. Ha, itu lucu deh. Apo lagi di pusaro. Ko diagak tulang kito nan laki-laki ko, mohon maaf, mah. Yang iyo-iyo nan sayang ka induak lai. Ko mohon maaf, iko ndak maaja bagai rago ibu-ibu, ah, manunjuak minyak. Batua sekedarnyo ajo di awak. Suami yang baik, istri yang baik, mereka saling berdakwah mengingatkan. Bang, ka surau lah. Alun tantu kito kok bara lamo di dunia ko lai. Awak batamu jo malah gadang-gadang jo kok ka basoboknyo. Ambo baumua 20, abang baumua 25, kini ko lah 20 taun kito samo. Tu alun tantu kok ado sambuang ni lai, Bang. Apo nyo kau nyo laki, eh? Apo sabananyo nyo? Iyo, indak tantu kok talinteh kito nyo. Janjian sampai sukatan panuah, nan punyo datang manjapuik, nan mananam datang mancabuik, sia bisa malangi. Kote Gunuang, awak badakwah. Ingekan, saliang badakwah awak di umah awak, ingek maingekan. Anak minantu awak cando itu pulo dek awak. Nah, ado kami laki-laki talalai, ha. Ndak juo muah doh, subuah badangkang bagaluang mekanyo, diuih. Ilalah ustaz je kalau diuih dicari ni, rancak tu lai cari nan lain. Bagi kio tu. Kumbang dak sikua, bungo dak satangkai. Ha, ambo gadang ati candonyo. Ah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kemudian apo dia, Pak? Rabbana absarna wa sami'na farji'na. Wa sami'na, tadanga dek talingo kami. Batua, urang makin lamo makin jauah, ndak ado urang nak makin lamo makin dakek mandanga awak deh. Sasayang-sayang anak, sasayang-sayang kawan, dunia sipaik deh. Farji'na, baliakan kami baliak ka dunia, ya Allah. Pulangan baliak kami ka Pasaman. Datang baliak kami di Malampah, timbuan baliak di Lubuak Sudah. Mamintak mayik, paduduak mayik, paduduak kubua. Apo tujuan eh? Na'mal sholihan. Bawirik urang mau tibo kami. Sumbayang urang, sumbayang kami. Ha, nak taragak, nak basuluak bagai, nak batarikaik bagai, sumbayang 40 bagai. Tapi mungkin ka balaku? Ndak ka balaku lai. Kok pulang bana kito, Pak, dalam kubua. Alah babulu badan kasadolah neh. Urang nan lamo nimo leh. Ilalah nye talinteh dah bo cako nye, tangguang itam ai dah nye. Ha, ayah leh, mak aniang lah taranga reko nye. Ha. Ha. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Jadi di awak, mari kito arif. Karena kehidupan awak, badan diri awak. Barang-barang nan ado pado awak, sipaik-sipaik dunia nan ado pado awak, baok kapado akhirat dengan apo? Baramal kito caro di dunia. Iyo, Bapak Ibu. Rasaki awak, lai awak basawit, bajaguang, bajariang, babukareh, sagalo macam, dikumpuan pitih dek awak. Jadian satu. Etong dek awak hasil e. Jan sampai hasil e pangana awak kurang meng taruih. La ilaha illallah. Sudah panen sakiko teh nya. Kredit Honda tingga 4 bulan lai. Kredit kulkas jalan 2 bulan baru. Kurisi hati prioritas sekian lo. Nan dipikia ni utang. Sabab kini awak, Pak, iyo bana amuah urang bautang. Iyo, Bebo. Apo lagi ni induak urang, sendok, Pak, kredit. Garpu, kredit. Panci, piriang, kredit. Eh, Bo, mangko payah sumbayang kini. Allahu Akbar. Ilalah, wai, 2 ari lai tibo kredit lah. Abah mangecek ni sumbayang kalau wai elok lah. Iyo. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Honda Mio. Ah, lai kada tambah sekian bulan ya. THK. Kok ujan jo rindu masih sudah ne pindah doh. Alah. Ujuang-ujuang ado awak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allah, sami Allah liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi. Apo tido isi e? Ko nan disabuik dek toko sati yo. Kok pakai ko toko sati untuak nonton e, wah. Apa bana, talalu baje ya. Anak ado isi sumbayang non. Baa kito tagak bana, apo nan sumbayang, manga apo tujuan sumbayang, apo nan disambah, sia nan manyambah, apo buah pasambahan, sia kama dianta pasambahan, cako nan dak jaleh. Pokok e, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu. Mangko di awak kini urang, Pak, mohon maaf, indak awak siko doh. Ndak peduli doh sumbayang, ndak sumbayang, indak peduli doh. Tah, itu ka dipikia mananyo. Lai teh saking sok sarugo, soknyo laweh nye kalian ja sarugo nan dah. Kio-kio, Pak, mohon maaf. Lai teh kado rasaki awak kalau manyabuik-nyabuik sarugo ni nyo dah. Pantun. Sumbayang babuek diperintah limo wakatu sahari samalam. Ditambah di awak Jumaik dibagi awak laki-laki tu. Nan limo ndak bakakok, nan sakali saminggu ndak talok. Sakali mandoa manuntuik ka Allah Taala. Ya Allah, ampunan sakalian doso ambo. Ha, anak bini ambo basaleh kali dah. Ha, masuaklah ka sarugo. Ai, ya Allah, ya, anduang wak punyo sarugo nan. Murah amek mintak sarugo cando nan dak. Iyo, baik, Buk. Samantaro sarugo ko punyo tiket. Kalau lah tingga-tingga sumbayang awak, ndak baceke-ceke, baimpak basadakah, bajauah-jauah kito pado ulama, mancacek, mancaci maki, bawirik, wah kini yo, sia usah masih dijambak, hoi, ki usah, jambak lah, kerja apuik lah, nan lain bagai lah. Ko sabagian awak kadang ko, batuka lo urang eh. Ai, si anu nan lah rancak ka jie doh. Bajapuik lo si anu ustaz nan lain. Alah, itu kayeh bana doh. Lah batuka lah baliak. Nah, indak taranga suaro eh. Amuah tak masih dijambak, lai mati lampu taranga suaro eh nyo nye. Suaro eh nye. Jadi nan di awak ko, ibu, ya bapak ibu yang dimuliakan Allah, apabilo dunia masuak ka ati, mako akhirat sangaik jauah bagi awak. Ko ati-ati kito. Ko mudah-mudahan dengan momen kito bawirik bapangajian sarupo iko, ha, langsuang tobaik nasuha. Misal dia ndak kado bagi dia, Bapak, ya. Tapi paling tidak apo dia, Pak? Ado raso masuak ka ati awak. Tiok-tiok amal ibadah, mako raso. Awaluddin ma'rifatullah. Makrifat adolah raso. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sia nan mangana diri, takana dek Tuhan, takana miang diri awak dahulu, lah hebat awak. Ambo yo takana ateh badan diri urang. Masih dijambak bana manyabuik, iyo tenyo lanca muncuang, ko ndak banyak urang ditampa muncuang inyo nyo. Tapi baim iyo dan disabuik nan ni. Ko lah sekian lamo, dari Jumaik ka Jumaik ndak ado tasentak pangana salamo ko doh. Tapi baanteh. Nah, taraso dek itu nah, lah berhasil dakwah awak deh. Nah, lah datang kito sarupo iko, Pak Ibu, ha? Kok sangkiro nampak dek awak kito nilai pahalo e, wah. Umpamo barupo pitih, wah, ndak tabao bagai dek kito pulang dek banyak e dah. Bantuak itu bana nilai bukak pangajian dek awak. Hadir silaturahmi cam iko, datang kito ka surau. Bantuak e iyo surau sia, surau mamak itu non. Nan sasungguahnyo kito manjadi tamu Allah pado saat kini iyo. Bisa jadi ndak dikena awak doh, bawirik urang di apo kini, di apo namo buak? Sabuik mah lah kato dalam urang nyabuik mak ya. Wirik yang taram kena, entahlah ji urang. Umpamo batanyo awak misalnyo di urang di kampuang ano bagai, entah ndak tantu awak jauah ni. Tapi nan labiah jauah pado itunyo kenal pado awak. Sia ro? Yakni majlisnyo para malaikat Allah Subhanahu. Ha, disorot deh ka bawah. Malapor kepada Allah, "Ya Allah, ya para malaikat, tengoklah hamba-hamba Engkau tu, hadir di rumah Engkau, mamuji-muji kepada Engkau, mamuliakan kuaso Engkau, mereka menyadari tentang dosa-dosa mereka, ya Allah, mako apo teh nan ka patuik diagiahan ka bae ko nyo, sebagai nilai mereka datang ka rumah Engkau?" Apo kato Allah Ta'ala? "Sabalum inyo kalua, sabalum inyo tagak, mako Aku ganti dosa mereka dengan rahmat yang tidak terhingga." Amin. Ya Rabbal. Kalau lah tapo, apa itu nah? Ai, amin lah, keh ronye. Magok kawan. Atau lah maminan ronye. Ha. Kok nyampang barupo bareh diserak ne, wah. Ndak ado karuang ka mananti dek banyak ado dek awak. Tapi ko teh iman nan ditanyokan ni. Iyo, Bapak Ibu? Ha. Nan katigo, al-muftiun. Ha, nyo agak dipasingkek ko, ko apo bincang-bincang ketek ko. Ya. Al-muftiun apo itu? Urang yang serba salah. Nyo ado lo awak salahnyo. Partamo, manyalah. Nan kaduo, karajo salah. Nan katigo, paham salah paham. Nan kaampek, salah caliak. Ha, ko ka. Sahinggo banyak awak nan salah paham, salah danga, salah patuik, akhirnyo salah meh sadoe. Tu mangko tajadi ado kuburan duo sagalo macam age dek awak. Kuburan duo kan salah paham carito e dah. Ko baso Tapanuli, ko baso Minang e. Kaduo-duo samo ndak mangarati dah, bagunduang ka jadi e. Ha? Sampai ado carito lah ni nyo, Pak. Urang awak Batak singgah ka rumah urang makan Padang, urang Minang. Biaro nyo. Ko baso e lah, biaro nyo. Tahulah pelayan rumah makan Padang cako nan. Ko urang Batak ko. Takalua e. Biaro, dongan. Nan nyo cako. Eh, babi ndak ado, kambiang lai nyo. Ah, dikecek ni urang mananyo gulai babi. Ha. Babi ndak ado, kambiang nyo, papo nyo paja nyo, parang makan Padang nyo. Jadi, bahaso awak ko kadang-kadang, Pak, salah paham, kalau ndak dapek ambiak dah, ayo, eboh dek jadi e. Salah danga, tapek-tapek bana dahulu. Mangko tajadi asuang pitanah adu domba, kan awalnyo salah danga ko. Agak ati ambo weh, iyo bana, wah. Iyo bana. Ambo sinan bana teh ambo. Disasaknyo urang, iyo, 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 nyo. Urang kecekan nyo, inyo dituduah urang lai. Pajamo cako nampak re, inyo bana, sinyo sasie. Iyo, urang iyo. Acak urang tanyo kan nunyo, ayo sanu mangecek, apo mangecekan nyo. Lari tuduah urang, dipalik-palik ni ka urang. Salah caliak ko nan paliang wah, ko mambuek buruak lo wah. Apo kan? Ado teh awak kadang-kadang, awak mambukak pintu, urang maludah. Pas tret, pintu tabukak, lalu urang puf nye. Ah, nyeh jantuang kali dah. Manggalaga. Ah, ko kan ndak bajarak. Ah, awak bukak pintu, nyo maludah. Padahal sabananyo batapetan keadaan e. Kawan ka maludah juo, dek lah hati-hati, siko nampak urang ndak jadi dah. Siko nampak urang ndak jadi dah. Tibo dakek rumah awak, nampak dek e, ndak nampak dek urang, pintu tabuka, tatutuik lah. Pas inyo maludah, krek, nyo pintu. Ha, eboh. Salah di mato. Salah caliak, manjangga. Jadi, dek awak ko teh, elok-elok miang awak, biaso-biaso miang awak, Bapak Ibu. Dunia ko samo takicok meh dek awaknyo ko. Ha. Samo takinyam, bara teh umua kito. Iyo ya, bara teh. Mak bara ni mak umua? Ha? 60. Katiak baru sen ni. Katiak baru. Kalau manuruik usia Nabi, ayo ko maambiak ka usia Nabi, patokan e, wah. Mako jatah mamak 3 tahun lai. Eh, jan rusuah lo, Mak. Nyo rasaki kito ko babagai-bagai. Ko andai kato patokan nyo, ado urang baumua 70 bagai, 80 bagai. Ambo nan panah basobok dek ambo wakatu labiah kurang sabulan nan lewat, baumua 115 tahun. Apo tando e? Dulu wakatu kami SD, Pak. SD, kacik-kacik, Lah banenek juo ka be. Mambali lontong sagalo macam ka inyo, godok ubi ka inyo. Patang ko maningga minantu e, ambo dibawo dek mamak kin. Lah pai wak kin ah, mamak maningga, kan ambo mamak lamo tingga dengan inyo di Pakanbaru, dengan urang rumah di Pakanbaru. Tingga kin. Jadi nampaklah nenek ko. Badan ne, yo, antah dek awak batambah gadang, iyo gak batambah kaciak nampak e. Tapi tagak e, tagok luruih. Mangukua karambia jo masin. Rrrr, rrrr. Dek panyan, sia ko, mak nyo deh. Eh, nenek, nenek kuah. Langsuang kito ambiak, bang. Jarikam namo e. Di Sunata, mak, dah awak di nagari Sunata. Lai juo sane lai. Ko teh nan panah basobok, dan bola 42 jalan umua ini, wak. Urang nan tertua dalam usia ambo basobok. Kalau nan lain-lain, wak, macam-macam. Umua main e 60, 70 je, mak, mak, anak kini, wak. Ah, 60, 70, 75. Tapi, alhamdulillah, mode mamak talok juo ka surau, Bu. Kebanyakan kini, mohon maaf, kalau lah naiak di ateh, lah naiak daripado 50, kadang-kadang lah payah awak manengok. Inyo pun lah payah lah manengok awak. Ha, tapi ko alhamdulillah, tuo-tuo kito sampai masa amak kini banyak senior-senior, amak-amak banyak dalam baumua, tapi tatap bisa jo datang. Alhamdulillah. Ha, ko nikmat bagi awak. Sehat. Ado urang baumua 60, tapi mak bapareso panjang, yang cuci darah sagalo macam. Ha, baubek keken taruih, makan ubek taruih sagalo macam. Termasuk dengan apo, keluarga sendiri. Cino mintuo kini nak, alun lai naiak baliang tambah lampau katik lo, mungkin tuo panaman. Tapi balailah mau sajak gayo talatak main kini nyo. Ha, kudaraik cako lah diambiak dek Allah Taala. Nan awak hayaik ditingga ne, iduik jo, makan minum jo baru. Tapi nan kudaraik lah diambiak. Samantaro itu kini Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, kito nan basamo, mari tanamkan sumangaik ibadah di awak. Jan sampai kito malamahan diri sandiri. Ha, ko bawirik awak, jan sampai basilamah awak, basikuwaik awak andai. Bawirik kito baliak, laksanaan baliak, basobok kito sarupo iko, ha. Jauah daripado kito silang sangketo sagalo macam. Ha. Diindahan dek Allah Taala dek awak, ha. Dirahmatinyo awak. Ha, mudah-mudahan dengan adonyo kito bawirik taruih, kok sakali sampai minggu, kok baaturan, basarahkan kapado Bapak nan Ibu. Tapi bagi nan kami imbau ateh namo kami, maimbau untuak kito basamo, Bapak Ibu dunsanak, mako siko teh sikola awak sabana kironyo. Kito ndak ka bisa kuliah bagai lah saumua ko lai ko. Apo lagi masuak PAUD, ka inyo ge animo doh. Inyo mah ka dikambiang ka nyaronyo. Iyo, di ma awak baraja lai, di surau mah kito baraja lai. Ko contohnyo, kalau masalah syariat, bialah Mas Rijambak baradapek dek manyampaian. Tapi kok hakikaik, berhakikaik, makrifaik, ako buya-buya kito, guru-guru kito, datangilah. Jan sampai basilamang ni awak, apolagi lah apak-apak, amak-amak. Kalau lah baumua kito rasoi nyo ado anak kaciak bagai ka mangaduah lai. Ka surau urang, ka surau awak. Yang masih mudo-mudo, yang iko gigi tangga bapasak-pasak, iyo. Bilo takana untuak ka isuak doh. Samantaro apo kato pusaro, ko dalam sabuah, apo nyampaian, Sohibul Hikayah, pusaro cako sangaik kawatir ka urang nan bajalan manusia kiri. Apo nan nyo, eh? Salalu pasan, "Eh, manusia, ambo umah urang nan surang, ndak kan ado bakawan di siko doh. Baoklah kawan, kalau kalian ka datang ka ambo," kecek pusaro. Ha? Tu teh umah nan paliang asiang. Mo ndak ado urang mananti tamu sinan doh. Umah untuak awak surang ni nyo. Dibao nak kawan ka inyo bagai doh. Ha, mararau bana urang umah, apak ditingga paduto mi nyo doh. Aduh, gitu doh. Manangih cando nah sabalah mi saweknyo doh. Ilalah, batingga miang kami. Kalau didanga suaro, putih lai. Bantuak ka payah, cubolah bao kamu gitu. Bagi kio dah. Ah, carito pulo kami laki-laki. Ibu-ibu pandai awak ka untuak diri awak. Kito di dunia tompang manompang, tapi ado masonyo nan kito ndak akan bisa tompang manompang lai di awak. Iyo. Apo kecek pusaro nan lain? Eh, manusia, ambo ndak ado masiangan kasua doh. Ndak ado masiangan banta doh. Ndak ado masiangan lampu doh. Kok nak tidua bakasua, tidua babanta, tarang pakai lampu, baoklah kasua, baoklah banta, baoklah lampu. Ambo umah bakalam. Ndak ado kabel masuak kubua doh. Ha. Sabab pulsa nan sampai kini. Yo. Kemudian apo keceknyo? Ambo adolah tampek. Antah bauntuang urang, antah ka tidak. Kok bauntuang inyo, dapek kawan nan elok. Tapi kok ka indak doh, mako naiaklah namonyo sapik kalo gadang. Ha, sia nan datang kapado ambo keceknyo, gadang lo sapik pado tanduak ko lah. Ambo sapik sakali sapiknyo, malakik kiamaik ndak ka lapeh. Ha, dibaok dek awak Panama ka kini. Iyo, Bapak Ibu. Iyo, Bu. Tu lamah mele doh. Kalau lah mati disabuik doh, ah, tu mode doh. Tu mangko terakhir disabuik mati nan. Ko teh salah eh, urang masih di jambak ko. Ujuang-ujuang mati. Sabab pajalanan awak kan mati itunyo. Ka pasa pulang, ka pasa.